Mathangda lak jagadoriba chapter asidi Khudong Thiba haibaduni. Baruni numiki sandhyani pak chauraba atia ta thawami chakna muli thoktuna khara mungam tauri amambada hinjabina taibang panbu yolage haibagumna thuna yangna paisankri nomaijing singmaida horiba ujau singna adu kibagi masak oina hinjabagi matawumna musin muna tumina leptuna lairi nungthinda chingthakta mina pik thalaba do haujikti mi marol amata takidre matam ado sawoi ngawoi haiduna mi punamangna thuna yangna hanakre khanghaudana nungsit chitpa chingthakta thoidongna nungsitki kanna sikali nonglaiga loinana nungsina amumu humlakpada uwa punamak matol lepak sokpa gumna hai hungkre usa amaga thengnaduna una pungba marakta humjinduna machi khudingda swai launakre akangbu usa kaya tektuna tarakre upanda mahum sariba useki mahum humdoktuna usek singna akiba khonjena lakna khongba horakle lamhui khongalakle saji singna lepam leitraduna tubat chenba horakle longnung khudingda prok swai lauba khonjel ta mangai kre asigumlaba Khudong Thiba matam asida Rajkumar Birendrajit Singhana uriregi khujeng nama pairaduna amambagi marakta chingkhara kumtharakle nungsit nonglei amuk humjillak pada nungsa chor hek thingduna chap hek lepi amuk maduna khara hek kumthai lambi ningthina leiba mafam sunate khongkap ama hek thangbaga nungjaw ama gam hek thengi khara amu hendopada ujaw ama hek thengi sing napomna marol khanjan khibana tha siramdai ge hinga oibane mana pungbo palna khibikna krak inana hobane uri wari ne yasinbane mapamado med uisin bagumna mamkhre na yeta phlangumna chak ngamkhraba suklaba loksap laikri khongphang khajiktang nanthokpada longnungda hek nanthokkhibada mikup amagi manungda thawai manga doribani ching leibaki nungdum macha machin tumba uchukta ne lubada khong thingai duna khong thangba yaraktre nageta sa khongbai khonjel tarakle inak nakpa sahing ngahing manam namlakle yengkhibadasu amamba natana karisu amatta uba phangkhidre taibangpa na se amambagi langna pungko kokre upal uri nungpak sa usek amamba loina tinakre Birena se humang marik saurakle masa du swai pakhatpa horakle mapungning da akiba poklak labra akiba poktri taung masung sathiba di pokle masa mathanta ngarabadi mana thopo upai tawduna mayumyong bangamgadabani taung masung mahangna khujeng paiduna puribi uriregi damak thoidongna wakhre khalai amambana karisu khangdana chalingai asida karigumba sa ama thengnaduna aibu thanamduna urireibu thawai manghankrabadi adu natragana karigumba khongpham nanthokiduna lokhada haijagrabadi karam tawba phare lagi nungdamni urireina thawai thamam phamdura aisu tharagani wakal asi tawduna khaji kumtharai numit lairingai dagi hona urireina madu chara henduna angamba ching karakpagi wabana soktharaduna awaba chingkhong ukhong khudingda phamduna potharami haujikti Khudong Thiraba matam asida chingmai thakta haithaduna wanthaba horakle uhonbu ki duna mangda chatlamba mi punamak hengatuna ngamlaba singi lambi da yaklaba nungsada mayoknaduna chena kakhatli matam adudadi nungsa thiba awaba khanglamde haujikti nungsi bagi manakta yaujarabada saruk sama hena awaba phongdorakle apangba ngangna mamagi tampakta leingeda mamangda lakpa saung kai samuna chingba karimta kida bagumna birengi manakta yaujarabadi tayongpangi manungda kanabu kiba lekhidre amaromda magi pangal sukari amata leiraktre biren awaba takre khujeng ani paiduna khongkap amani dang chingduna pujemi amuka hewan thaki biren gati lekhidre tampak yogadaba kaya waliba amambana kari sukhangba lekhidre
Uchinna china tampag yauraduna birena do nungsa sor khadang honpham phangjare tayuma sung humang makta taithokpada luiphatringaida ising khajikta piu khori charam kangkhre korang bana thawai thaga dore si hairaduna urire do amu hanna wanthakre songla banarak adugi misek mirau kol tarak traba hana yengbada kana su ukhidraba mafam aduda urire nan ningsingba leitana wanthakiba ubada biren ngakhe leitana wakre Khudong Thiba mafam asidi Khudong Thiba mafam da ising karamna chatsige Thiba chalaba su wanthaduna leiba urire bundoktuna karamna chatsiba puna makhanduna birena mathak makha khra kangkhre machinban kangsankre anakpadagi una hekta humai oiduna urire gi pukthakta humba horakle matam aduda makharomdagi tapna humlakpa nungsitka loinana chinggi long amada trong lawa khonjel amana nakna tare makola du tabada loktagi ising chenthaраklabani haiba khangladuna tapna urire bu kauduna haire ibema anakpada ising leire ising solurage ngahaktang hawatuna phamu adu tarabada urire ado khorang maisakna yamna wana hogalagle adudagi birena khongka mari mangadang chathokibada hanna yengbiyu sa kaina thalaba songlaba narak asida pangal sonbi aibu ithanna tahundok laga salagera nangi senglo udana sibagi sarukti sing phangdana sibana hena phai asi hairadana muhanna lemai thakta tuthakre birena khali matamasi manghanduna kanararoi ngamba makai thuna ising soklurage aduki matik thengjilaglaga aduki matik Khudong Thiba helaklagani asi khanna trong lawa konjel tarak pemakai domda thuna yana changsinkre khara chatlaga yaugraba maningi khak yauba naidre ahan bada konjel ado nungsina humlaktuna yamna nakna tarami hojik khara lap thokre marubumi gi mayaida marisikana ising khorang laba mibu isingi mapaigumna uhanduna ngamkhai leitana awaba tahanba trong lawba konjel aduna sumatuna birena khara puthokre mangla taibangla mafam khangkhidre hansi kadai chatsansi kadai mafam khangdraduna ngahaktang chapleptuna leire akonbada urire na hayuba wapuna madu hanna ningsingba horakle chiklaba matam asida asum tawna phaksin duna leiba hunadre haiduna amuhanna changsilakle asum tawna khara changsillaga onthokpani urire bu yamna thamna hundoklamle amaromda ising ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯑꯇꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎ ꯋꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯏꯐꯨꯠꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯩ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯨꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ising soidana leire haiba khangladuna konjel adugi matungina ma duna amambagi marakta changsinkre amasung chinna ising khong adu yokre ising khong adugi machi amada chop launa karingma jiba mana ising thakpagum tare engthokibada maibungi matawumna irang langba mamit ani ure adudagi kaina tana atai kari sunate haiba khangde madu ubada birena duna koksaw bi kakre lawai lempu sam chap yung khakre ising soksi kadai sokanu si kadai are pakhang khidre ising phangda duna urire gi thawai thabagi sarukti aibu kaina charaga chasanu asi khanduna ising soke haina kumthakre taigum sum patra dikadai urire gi awaba uduna ising sokane haiba hektamalai patra leiti haiba wakal su tawrude hojik isingda kumtharaga matam asidadi patra yaudi haiba khanglakle mamangdadi kejaw mana mamit kuptana ngaiduna leiri patragi wakal tawduna lekhigadra pairaki lopsing ama laktuna gunja chingsukuna isingda lupsin le makut anina gunja dupaiduna mamai olakle makut ani aduna gunja paiduna lekhre khara chatlaga nungda hek thengi khara chatlaga tingkhangna hek pali tuminna
ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯣꯠ ꯄꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯁꯥꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯇꯨꯔ ꯍꯧꯒꯠꯂ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯨꯛꯅꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯂꯥꯟꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯍꯧꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯈꯨꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯈꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯄ ꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯁꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁꯤꯔꯁꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯩꯖꯣꯝ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯈꯠꯂꯦ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯍꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯊ꯭ꯔꯛ ꯊ꯭ꯔꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯀꯗꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯄꯨꯝꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯍꯪꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯒꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯈꯛ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯕꯤꯔꯦꯟꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯔꯥꯖꯕꯪꯁꯅꯤ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯔꯥꯖꯕꯪꯁꯒꯤ ꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯔꯥꯖꯕꯪꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯔꯥꯖꯕꯪꯁꯗ ꯄꯣꯛꯂꯕ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯀꯗꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯅ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯒꯗꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯊꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯃꯩꯅ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯪꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯇꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯈꯝꯔꯥꯡꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯉꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯦ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯊꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯅꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯣ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ
hale hale aibu kanbiyu haina nupi macha amana khonjel ama yamna wangna achik pathugai duna hanna lawa horakle makarom dagi silak panung sikal loina na hale hale aibu kanbiyu haina nupi macha amagi khonjel na yamna wangna law duna horakle khonjel aduda machin thoraba magi matawgumna biren gi thamoi da thinba horakle biren amasi hana kalukhiba thoi kalubham thoi haina thang adu sega de yepsinduna khonjel lakpa maikai romda kanna chensinkhre khara leiraga nupa mari mangana nupi macha ama chingduna puba urure birena thuna yanga chensilaktuna lambi da phegak phaiduna thatuna hairei kana amata chatpa yade lamhenba amatang yawada thangsang asina nakokta kakkani chaninglaga nakhoina puri bi nupi macha adu thadolamu wa si hairaduna nupi macha aduna songthoktuna biren bu koladuna hairei pamuba nahangna ising sokpa chatkringaida nungsi heitaba kangbu asina aibu phaduna purakliba asini asi haiduna nungsa thabe holaduna sikre haina ningnaramba urirei amuhanna phanglabada biren gi nungaibagi hainingai lekhidre adudagi napari nupa adudagi nupa mari manga ado nupi huranba phaurakle haiduna phataba thorangi damakta sajel tawduna purakpa thangsang ado thinarakle tarumasung makhoina thinariba thang adudi birengi makhutta leire thang thiba phangdrabada chaibun amamam paiduna birenbu amu anna question khare birena urirei gi manakta thamduna thangi kadam tawduna uru leiba horakle birena awana hundoktuna pamubagi mateng pangge haiduna khwangjet laksinba horakle birena urirei bu manakta thamduna thangi kadam tawduna uru leiba horakle urirei su awana hundoktuna pamubagi mateng pangge haiduna khwangjet laksinba horakle matam adumakta yokhok amamam paraduna nupa taramu sa phuina honduna amuk chensilakle makhoi adugi manakta nupa amana chensilaktuna urirei gi khujeng paiduna ibema nupi macha ama lamai chakhre haiba pau tabada isabu oiramale khanduna ipadi onthokna thawai warureda isa siredana mahadevana kanbirabani asi haiduna konbagi kangbu asina urirei bu puduna chakhre munariba pot adu puduna chakhrabada biren amasung nupi singlamba kangbu adusu ngaktuna tumina leinakhre nupi singlamba kangbu adugi marakta bubon yauri urirei gi mapa laktuna urirei pukhibada ngaknaringai matamda bubona urirei gi makhuttagi thangmun khare bubon hairei ai kada yeliba nupa asigi thawai laurasi asi hairaduna mayam aduna biren bu ikoi sinkhre biren adu tokhong khangna tumina mayai da leptuna lekhre matam asida itaw bungo kari amata waganu aikoi mayam leiri asi haiduna naraktagi nupa ani senthорактuna madu ubada bubongi kanguna mi mayam lagle haiduna amambagi maraktagi mahai mangnakhre birena yenglakpada magi marup sasi oramle birena harei sasi nangdi asuk thenglaba phau kadai da leirui nangna loinarakliba nupa asidi kanano isan yaroktraba di kadaino sasina kumlai Rajkumar nangi kada aigi thawai thage haina lebliba asigumba loinarakpa marup asina aigi kada thawai thage haina lepli mahangna nasangi wa hangbabu khumbu khumningde nahangna aibu hundoktuna chakhrabagi matungda nangbu kaya thire phanglakraduna thuna yangna lai khoramduna chingkharomda kumtharakpada lamphangda pakhang manga tarukna aibu ye thuramduna nachan pukhre aina tuduna leiringaida lakminaramba marup asina aigi seba tawduna aihangna lambi chingduna kumtharaklibani nangi pukchel ai loina khangi chingkhangda nangi phiji paiduna yalambi nupi macha adugi matung inaringaida nachan mangkhrabani nachan ama hundoklami haiba wakhal itaw tawdana nupi macha amaga loina na napal tawduna chatlingaida
dakugi khutpuga thengnaduna kaya kaya awaba nanglabanu aikhoi laklamdrabadi nangi thawai manglamgani kaiga thengnaduna nahangna kai hatpa nathanda sijage tawba punamak aikhoi lotuna yengi thuna thona ipa phatana phatabadi natene nangi kumai nuai nithoma sa oina popa habase nangna thopa amadi matawi aduna nangna hogatuna chen khrabada ikoi su nangi natung inarakli nangna awaba tarabada kangi haiduna tungoi narakli bani nangna kai hatke thorang tawba matamaduda ikoi singkhang hek thungbaga mangairi adugi mamangda kari thokibage haibadudi ikoi kari mata khanghodre waram punama asi sugaina marik chumna sanokhara tamgani nangbu matik chana warangani machi tarabada birena mamita mapi tarang sitharaduna tawabungo nangi khuyada khuramjage pabungda adunadi tambadidi tambiganu aibu su changhallaroi aikhoi ani yaithuramduna pokibani haina tambiyu hojikti aihak isangi khongun lirukhige isangi lepham are pakhangri makai ayumda hanjallaroi ha isor onthokna awabanida mapongaidagi nauthi saduna maning makha tawduna leijaraklabi isan adu kaya da waba phangmigaba asi haiduna birena do mamitagi mapi tarang sintharakle tasina haire iras kumar nang yamna wara male waruraganu laina tamkhraba haiba aduni kaptuna kanararo yumda chatlasi karigumba laigi nongdamna nachanbu puduna chatkhiba kangbu adugi lambida thengnarabadi nahak kayamu yamna nungaigani birena itaw adudi poiraroidaba thabakni madu thengnarabadi nungai mankhidunane tantana makhoi puna mapum makok thugaiba ngamgani harau mankhibana isan phawba nangonda kathokpa ngamgani wa sitarabada sasina birengi khuyada sangdrong sangna khoramladuna hairai lepna khiba marup ase nupanate lebriba marup ase nupanate nasanibe mathambal sanani numit taramdai singthakta kumsarakpada buwoni kambuna thambal sanabu chingduna puge tawbada inakta lairamba pakhang kharana iteng pangbiduna aina makhoibu phuduna tankhre adudagidi thengjilaklabada ithannata nupi macha ama puduna chatpase khudong thibani khanduna thambal sanabu chu nupagi pije sechilhalle hojiki nasani bema uredana rajbangsani haina kiba wa soina gumsi birena miku amagi manungda awaba nungaiba nukningba pulap tinduna lukham khola duna hairei huranba bu pharabadi kanana bichar tawgani matang asida chapter asi amuk loisinjare